Abɛi, yitso 27. Kaashwã ofɔ̃ wɔnɔ, ejaakɛ oleee nɔ ni baaba wɔ. Hã mɔ kroko ajie oyi, shi kaajie bo diɛŋtsɛ ohe yi. Hã gbɔ ajie oyi, shi ekaje bo diɛŋtsɛ onaa. Tɛ tsii, ni shia hu jatsu kɛ tsiimɔ ni, shi buulu mlifu tsii fe nibii enyɔ nɛɛ fɛɛ. Mlila yi wa, ni mlifu tamɔ faa ni esram nɔ, shi namɔ aaanyɛ awuŋayeli hiɛ adamɔ? Ehi akɛ akã mɔ ko hiɛ yɛ mɛi ahiɛ fe nɔ ni akɛ suɔmɔ aaatsimɔ etɔmɔ nɔ. Naanyo anɔkwafo ejeee gbɛ epilaa mɔ, shi henyɛlɔmɔ atuuloomɔ lɛ, shishiumɔ ni. Mɔ ni eye nii etɔ lɛ, ekwaa wo agbaku tete, shi mɔ ni hɔmɔ yiɔ lɛ lɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni joɔ po ŋɔɔ yɛ edaaŋ. Nuu ni jɛɔ ewe eyakpaa shi lɛ, etamɔ loofɔlɔ ni jɛɔ etsu mli eyatsomloɔ. Muŋma kɛ ojeŋma haa mɔ mii shɛɔ ehe, shi haomɔ haa mɔ tsui yeɔ. Kaakwa bo diɛŋtsɛ onaanyo kɛ otsɛ naanyo ofimɔ gbi nɔ lɛ. Kaaya onyɛmi we. Ohe gbɔmɔ ni bɛŋkɛ bo lɛ, ehi aahu fe onyɛmi ni yɔɔ shɔŋŋ. Mibi, feemɔ nilelɔ, ni oha mitsui anyɔ mimli, bɔ ni afee ni mana hetoo maha mɔ ni bɔɔ mi ahora lɛ. Hiɛtɛ̃lɔ naa efɔŋ ni baa, ni ewiɔ ehe, shi mɛi ni jwɛŋmɔ naa waaa lɛ, amɛyaboteɔ mli. Mɔ ni damɔɔ gbɔ sɛɛ lɛ, hã ekɛ etade ato bo awaba, ni mɔ ni damɔɔ maŋsɛɛnyo sɛɛ lɛ, hã ekɛ lɛ diɛŋtsɛ ehe ato awaba. Mɔ ni kɛ gbee ni wa jɔɔ enaanyo leebi maŋkpa lɛ, aaasusu akɛ loomɔ moŋ elomɔɔ lɛ lɛ. Yoo beilɔ lɛ, etamɔ tsu yiteŋ nu ni tsereɔ shwieɔ shi kɔikɔi pɛpɛɛpɛ kɛji nu miinɛ. Kɛji akɛɛ akɛ aaatsi enaa ni efɔ̃ɔ bei lɛ, etamɔ nɔ ni aatsi kɔɔyɔɔ naa ni ekatswa, aloo aamia mu yɛ ninejurɔ dekɔkɔ mli. Dade jɔɔ dade naa, gbɔmɔ hu haa enyɛmi gbɔmɔ leɔ nii. Mɔ ni baa yelitso yi lɛ, eyeɔ eyibii lɛ eko, ni mɔ ni buɔ enuŋtsɔ he lɛ, enuŋtsɔ lɛ woɔ ehiɛ nyam. Bɔ ni gbɔmɔ naa ehiɛ yɛ nu mli lɛ, nakai nɔŋŋ gbɔmɔ jwɛŋmɔ haa enaa bɔ ni eji. Bɔ ni gbohiiaje kɛ gbonyobu etɔko dã lɛ, nakai gbɔmɔ hiŋmɛi hu etɔko dã. Nii ahetsuumɔ kukwɛi lɛ, eyɛ kɛha jwiɛtɛi, ni flɔnɔɔ hu yɛ kɛha shika, ni gbɔmɔ lɛ, eyijiemɔ akɛyoɔ lɛ. Kɛji okɛ fufuitso mli bi shi buulu yɛ fufuitso mli tamɔ ashiɔ abele tete lɛ, ebuulufeemɔ lɛ ejeŋ ehe kɔkɔɔkɔ. Bɔɔ mɔdɛŋ ni ole bɔ ni otoi lɛ yɔɔ, ni okwɛ okooloo kui lɛ jogbaŋŋ. Ejaakɛ ninamɔ ehiii shi kɛyaaa naanɔ, ni maŋtsɛyeli akekre hu ehiii shi kɛyaaa yinɔi fɛɛ. Kɛji jwɛi gbiŋ be ho, ni jwɛi fɔɔ ba, ni tsei fu bai lɛ, afolɔɔ, ni abuaa naa yɛ gɔji lɛ anɔ. Onaa omama kɛjɛɔ too gwantɛŋbii lɛ amli, ni onaa shika kɛjɛɔ too abotiai ni ohɔɔ lɛ mli okɛheɔ shikpɔŋ. Oona abotia fufɔ bɔ ni aaashɛ bo kɛ owe lɛ yeli, kɛ nɔ ni okɛaalɛ otsuji yei lɛ. Hallelujah. Abɛi yitso 28. Mɛi fɔji joɔ foi be mli ni mɔ ko enyiɛɛɛ amɛsɛɛ, shi jalɔi lɛ amɛfeɔ ekãa tamɔ jata. Nɔsha haa shikpɔŋ ko nɔ lumɛi ayi faa, shi kɛ emli mɛi lɛ yɛ niiashishinumɔ kɛ jwɛŋmɔ lɛ, lumɔyeli maa shi shiŋŋ, esɛɛ tsɛɔ. Ohiafo ni waa enaanyo ohiafo yi lɛ, etamɔ nunɛmɔ ni loɔ nii kɛyaa, ni ehaaa niyenii aba. Mɛi ni kwaa mla lɛ, amɛjieɔ mɔ fɔŋ yi, shi mɛi ni yeɔ mla nɔ lɛ teɔ shi amɛwoɔ mɛi fɔji lɛ. Mɛi fɔji nuuu jalɛ shishi, shi mɛi ni jaa Yehowa lɛ, amɛnuɔ shishi jogbaŋŋ. Ohiafo ni baa ejeŋ jogbaŋŋ lɛ, ehi fe niiatsɛ ni bɛ jeŋba. Mɔ ni yeɔ mla nɔ lɛ, bi nilelɔ ni, shi mɔ ni kɛ fulɔi bɔɔ naanyo lɛ, ewoɔ etsɛ hiɛgbele. Mɔ ni kɛ hekpa ni fe nine kɛ wieyeli haa enii faa lɛ, ebua naa eha mɔ ni naa ohiafo mɔbɔ lɛ. Mɔ ni booo mla toi ni eye nɔ lɛ, esɔlemɔ tete lɛ, nihiinii ni. Mɔ fɛɛ mɔ ni haa jalɔ nane tɔtɔɔ kɛyaa gbɛ fɔŋ nɔ lɛ, eeegbee lɛ diɛŋtsɛ ebu mli. Shi mɛi ni shwamɔ ko bɛ amɛhe lɛ aaana gboshinii kpakpa. Niiatsɛ buɔ ehe nilelɔ, shi ohiafo ni yɔɔ niiashishinumɔ kpaa lɛ shi. Kɛ jalɔi ye kunim lɛ, eyɛ nyam naakpa, shi kɛ mɛi fɔji wo amɛhe nɔ lɛ, mɛi teeteɔ amɛhe. Mɔ ni tsimɔɔ etɔmɔi anɔ lɛ, eshwereŋ, shi mɔ ni jajeɔ ni efɔɔɔ efɔŋfeemɔ lɛ, aaana lɛ mɔbɔ. Ajɔɔ mɔ ni sheɔ Yehowa gbeyei daa, shi mɔ ni wajeɔ etsui lɛ, egbeɔ haomɔ mli. Nɔyelɔ fɔŋ ni yeɔ maŋbii ni anii yɔɔ mɔbɔ nɔ lɛ, etamɔ jata ni huuɔ loo shishibirishi ni hiɛ ewo la. Nɔyelɔ ni bɛ jwɛŋmɔ lɛ, yiwalɔ kpele ji lɛ, shi mɔ ni nyɛɔ hiɛjoomɔ lɛ, ehaa egbii asɛɛ tsɛɔ. Kɛji mɔ ko ye mɔ ko lá yi sɔ̃ lɛ, etsɔ kobɔfo kɛmiiya gbonyo bu mli, mɔ ko akaye ebua lɛ. Mɔ ni baa ejeŋ jogbaŋŋ lɛ, aaahere eyiwala, shi mɔ ni bɛ jeŋba lɛ, eeegbee bu mli. Mɔ ni huuɔ eshikpɔŋ lɛ, eeena nii eye etɔ, shi mɔ ni nyiɛɔ yakayaka nii asɛɛ lɛ, eeeye ohia kadikadi. Nuu anɔkwafo aaana jɔɔmɔ babaoo, shi mɔ ni yeɔ oyai ena nii lɛ, eyeŋ ehe. Hiɛiaŋkwɛmɔ ehiii, ejaakɛ aboloo atrɔma kome pɛ hewɔ lɛ, gbɔmɔ aaafee efɔŋ. Kpɛkpɛɛlɔ yeɔ oya ni ena nii, shi eleee akɛ ohia miiba enɔ. Mɔ ni kãa mɔ lɛ, fee sɛɛ lɛ ehiɛ baa nyam fe mɔ ni kɛ ewiemɔ woɔ mɔ yiteŋ mulu. Mɔ ni tswaa etsɛ loo enyɛ ojo ni ekɛɔ akɛ, enɛ jeee esha lɛ, mɔ hiɛkpatalɔ naanyo ji lɛ. Hiɛjoolɔ lɛ, ewoɔ bei, shi mɔ ni kɛ ehiɛ fɔɔ Yehowa nɔ lɛ, enaa nii. Mɔ ni kɛ ehiɛ fɔɔ lɛ diɛŋtsɛ ehe nɔ lɛ, kwashia ni, shi mɔ ni nyiɛɔ yɛ nilee mli lɛ, aaahere eyiwala. Mɔ ni haa ohiafo nɔ lɛ, nɔ ko nɔ ko he ehiaŋ lɛ, shi mɔ ni tsɔɔ ehiɛ etoɔ afã lɛ, alomɔ lɛ babaoo. Kɛji yiwalɔi te shi lɛ, mɛi teeteɔ amɛhe, shi beni amɛhiɛ kpataa lɛ, belɛ jalɔi ayi miifa. Hallelujah. Abɛi yitso 29. Mɔ ni afɔɔ lɛ kamɔ, shi loloolo lɛ ekuɛ eti lɛ, trukaa ni akumɔ lɛ, bɔ ni anaŋ etsabaa. Kɛji jalɔi miiye maŋ nɔ lɛ, maŋbii lɛ nyaa, shi kɛji mɛi fɔji miiye nɔ lɛ, maŋbii lɛ dɔmɔɔ ŋtsɔi. Mɔ ni sumɔɔ nilee lɛ, ehaa etsɛ naa miishɛɛ, shi mɔ ni kɛ ajwamaŋ bɔɔ lɛ, ekpataa enii ahiɛ. Maŋtsɛ kɛ jalɛ saneyeli haa maŋ damɔɔ shi. Mɔ ni balaa maŋbii adɛŋ nii lɛ, ebutuɔ maŋ. Mɔ ni woɔ enaanyo yiteŋ mulu lɛ, eŋmɛ yaa eha mɔ lɛ. Efɔŋfeelɔ lɛ, lɛ diɛŋtsɛ ehe esha nɔŋŋ duɔ lɛ tsɔne, shi jalɔ lɛ, elaa ni enyaa. Jalɔ le ohiafoi agbɛnaa, shi mɔ fɔŋ lɛ, enuuu ohiafoi agbɛnaa nɛɛ shishi. Hefɛoyelɔi woɔ maŋ bei, shi nilelɔi kuɔ mlifu naa. Kɛji nilelɔ kɛ buulu gba kadaa lɛ, buulu lɛ griɔ ni eŋmɔɔ kɛkɛ, ni hejɔlɛ baaa. Lashishwielɔi nyɛɔ mɔ ni tɔmɔ ko bɛ ehe, ni efɔŋfeelɔi taoɔ egbele. Kwashia jieɔ emlifu fɛɛ kpo, shi nilelɔ miɔ ŋɔɔ. Nɔyelɔ ni boɔ amale toi lɛ, etsuji fɛɛ tsɔmɔɔ mɛi fɔji. Ohiafo kɛ yiwalɔ kpeɔ. Yehowa ni haa amɛyi enyɔ lɛ fɛɛ amɛhiŋmɛi naa nii. Maŋtsɛ ni kojoɔ ohiafo yɛ jalɛ naa lɛ, emaŋtsɛsɛi lɛ aaama shi kɛaatee naanɔ. Kpaa kɛ kamɔ haa mɔ leɔ nii, shi gbekɛ ni akpoo ejeŋ aha lɛ lɛ, ewoɔ enyɛ hiɛgbele. Kɛji mɛi fɔji miiye mɛi anɔ lɛ, efɔŋfeemɔ faa, shi jalɔi aaana amɛshigbeemɔ lɛ kɛ amɛhiŋmɛi. Tsɔsemɔ obi, ni eeeha ohe ajɔ bo, eeeha otsui anyɔ omli. He ni gbalɛ wiemɔ ko bɛ lɛ, maŋbii ebuuu nɔ, shi ajɔɔ mɔ ni yeɔ mla nɔ. Akɛ wiemɔ kɛkɛ tsɔseee tsulɔ, ejaakɛ enuɔ shishi moŋ, shi ebuuu. Ani ona nuu ni enaa yɔɔ blɛblɛ kɛ wiemɔ lo? Hiɛnɔkamɔ yɛ ha kwashia fe lɛ. Mɔ ni hiɛɔ etsulɔ fɔfɔɔle kɛjɛ egbekɛbiiashi lɛ, naagbee lɛ ebuuu nɔ. Mɔ ni mli fuɔ lɛ, eteɔ bei shi, ni mɔ ni mli etsɛɛɛ fumɔ lɛ, etɔ̃ɔ babaoo. Gbɔmɔ hewoo nɔŋŋ aaaba lɛ shi, shi mɔ ni baa ehe shi yɛ mumɔ mli lɛ, aaawo ehiɛ nyam. Mɔ ni kɛ julɔ jaa nii lɛ, enyɛ lɛ diɛŋtsɛ ewala. Enuɔ akɛ aalomɔ nɛ, shi enyɛɛɛ ejaje. Gbɔmɔ gbeyeishemɔ lɛ, etsɔɔ tsɔne ehaa mɔ, shi mɔ ni kɛ ehiɛ fɔɔ Yehowa nɔ lɛ, eyɛ shweshweeshwe. Mɛi pii taoɔ mɔbɔnalɛ kɛjɛɔ nɔyelɔi adɛŋ, shi jalɛ saneyeli lɛ, Yehowa dɛŋ ejɛɔ. Jalɔi miihi mɛi fɔji, ni mɛi fɔji hu miihi jalɔi. Hallelujah.